An ni hnihnak ah nuam taktak in caan kan hmang kho hna, a sunglawi taktak. I lunglawmhnak chim pah in tlawmpal te von langhter ta ka duhmi cu nizan i Sia Tluang nih a chimmi kha voi siapa pakhat cu a sam um ti lo pakhat cu khoika dah a kal lai i angki in cawkpiak lai ti an timi kha mah kha kha voi aa palh deuh a ruang cu zei si ti si ahcun ah TV chung nakin pum na pum kan in hmuh tikah hin ti in person kan in ton ah hin pei na rak ngan deuh hi tiah a ka timi lawng te an si ama sia tluang lawng kha si e vai ka zoom tuk lo tinak ti mu a hman lo nak kha van langhter ta ka duh. Hello. Eh, siseh, makhate kha si. Mah cun a pahnihnak a zeidah siri ti si ahcun ba hika hin ku u nih hika Reverend Dr. Lal Cung Awi nih a timi kha an Khrihfabu an kan sawm i nai pakua chung an ka dirter timi kha mah kha kha hngalhter ka duhmi te um ruangah ka tuah hrammi si. Zeidah si ti si ahcun pastor Khrihfabu ah minung pakhat lawng nih pastor ṭuan hi zeitluk dah a har ti kha hngal seh ti ka ruah. Minung pakhat lawng nih Khrihfabu ah khin ti pastor kan ṭuan te khin dinh caan bak kan nei lo cu. Thawngṭha chim hna chim cawk si lo cu. Cucaah cun hngal ve hrim tuah seh ka ti. Atu khika a phak khan cun a fiang cang i salai hika hin minung pakhat lawng si ti loin pahnih a van kan chanter tikah hin vai a nuam ngai a tlamtling tuk ti te kha langhter ka duhmi a si. Kan lawmhnak cu vai chim ding tampi a um. Sihmanhsehlaw cu vial cu si rih ko sehlaw si tutan i kei ka chimmi ah hin khi a pakhatnak ah van langhter tak ka duhmi cu a ṭhialnak te kha ka nei ve lama. Oh, eh. Okay. Okay. Atu tan i kei ka chimmi cu zeidah si ti si ahcun Kawlram tuanbia zeitin in dah i thleidannak, zeitin in dah boundary tete kan i ser, zeitin in dah pakhat le pakhat kan i pawnchuah, pakhat le pakhat kan i cohlan lo timi tuanbia historical vai zei kan ti lai tuanbia lei in ti makhakha ka hon chim. Cun a pahnihnak ah mah cucu historical approach an ti i tuanbia a tak in um um lo ti kha biapi cu mu. Tuanbia zeitindah a sining si timi pawl kha ṭha tein langhtermi a hauh ca langhter a hauh ca khan historical approach an ti tuanbia hi tin a um ti kha ṭha tein ka van langhtermi a si. A pahnihnak ah vai ka hmanmi method ahcun social scientific approach an ti nitin zatlang nun ah kan tonmi hi zeitindah a si ti kha ka langhter. Mah cucu social scientific approach ti si i zohhmanh u kan zatlang nun ah hitin um hi ti kha problem kan tonmi harnak kan tonmi hitin um hi ti kha nizan ah ka langhtermi si i atu kha zeidah ka hman lai ti si cun vai biblical approach an ti i Bible ah Bible in zeitin in dah kan phisin lai zeitin in dah Bible in hi kan buainak pi hi kan daihter lai timi tutan ah hin approach pathum historical approach, social scientific approach le atu biblical approach timi khan phunthum in ka von ṭhen i a donghnak lei hi biblical approach timi Bible nih zeitindah a hmuh ti lei kha tam deuh ka chim ding cu si lai ti van langhter tak ka duhmi a si. I Laimi ah kan poimi cu zeidah si ti si ahcun keimah hi tahchunnak ah vei khi D party ka si hnga ti D tiah ka van i ti hnga mah le cang ka bak khan cu pakhat te ruang bak ahcun a dang i ka santlaihnak ka ka ti khawh deuhnak vialte zong kha zei si hmuh piak ti bak lo kan hmang. Nan nih kha ar te nan va ti hnga. Republican Party kan si nan va ti hnga. Kha hnu khan nan ti khawhnak pakhat man hmuh piak ti lo bak kan hmang. Just one aspect bak ah khin ti a dang vialte khi zei rel ti lo vai mah bak khi kan hmang tuk. Mah kha kha zei da si ti si ahcun close system an ti. I khar nun an ti ma kha. Kha bantuk kha Pathian pennak a karh kho lo i cu bantuk pawl cu Pathian sunparnak zong kha kan langhter a bi chin lengmang cu. Mah kha tutan ah hin langhter ka duhmi a si i vai nizan a kai lomi nan kut van kan thlir piak ta tuah zaangfahnak tein. Ah, nan tam pah caah tlawmpal te ka kir ta hau. Tlawm te lawng ka kir lai i rang te tun si lai mu. Hi vawlei kan vawlei sining pi ah hin hitin a um. Biaknak a phunphun a um. Cu nunphung a phunphun a um, miphun a phunphun a um. Silo mei? Phun thum bakin kan i dannak fiang tuk in a lang colh. Khika zawn te ah khin langhter khawh si rihmi cu nation, different nation, ram a phunphun um rih hoi. Kha tikah kha bantuk aa dang liangluangmi kan i dannak i theihthiam piak lo, i cohlan piak lo ahcun kan i hua lai, kan i pawnchuah lai, kan i hlaw lai, kan i ral lai, kan i tu lai i kan i that lai. Kan i dannak kha a fak tuk cu khi. Culture in kan i dang cu, nunphung in, biaknak in kan i dang cu, miphun kan i dang cu, ram in kan i dang rih cu, a peng kan i dang rih cu, tlang in kan i dang rih cu, khuan kan i dang rih cu. Kan i dannak i theihthiam piak lo cun i huat, i pawnchuah, i tuk. Atu kan ton cuahmah ko cu si lo ma? Mah kha reality si. Zeitim hmanh in i hmuhter lo awk a ngah bak lomi si. Khrihfabu chung hmanh ah kha bantuk tete umnak kha lang komi kan hmuh khawhmi si. I theihthiam piak lo ngah lo. Cucaah cun kan buai tuknak te cu a si ti si a thar nan um caah nan nih miphun kan nih miphun, your ethnicity versus my ethnicity, mah kha kha kan buainak si cu. Nan nih miphun, kanmah miphun, nan nih biaknak, kan nih biaknak, your religion, nangmah na biaknak versus my religion, mah kha kha kan buainak tete a kan hmuhter thiam lomi te hi an si cu. Nan nih peng, kan nih peng, your nation, my nation ti. Cun zei si rih hoi ti cun insider, a chungmi, a lengmi. Insider, a lengmi, kan nih cu a chungmi kan si, nan nih cu a lengmi nan si ti bantukin hong um. Nang zumhnak, kei zumhnak, your faith versus my faith, nang le kei timi nih hin vawleipi hi a kan buaiter tuknak kha langhter ka duhmi si. Hi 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 reality si. Al awk a ṭha lo, al zong ngah lo, kan sining bak te si. Hi ruangah hin zeitluk in dah kan buai Laimi zong ti kha nan hngalh ciami tlawmpal te van fun tak ka duhmi si. Kawlram ah hin Laimi zong a si ko, zei buainak dah, zei nih dah kan buaiter ti si ahcun biaknak pakhat Buddhism kha a sang deuh an chiah, holh pakhat Kawl holh kha a sang deuh an chiah, miphun pakhat Burman, Bama pawl khi ti a sang deuh ah an i chia i miphun ngan deuh nih miphun fa deuh dop dolh duhnak, influence tuah, mah kha kha Burmanization an timi kha hmuh khawh a si. Cun hmuhning dang le zumhning dang a ngeimi pawl kha rial dip, theihthiam piak ti lo, cohlan piak duh ti lo, suppress tuah, mah kha nan hmuh kan hmuhmi a si. Peng le tlang i khah lo ruangah phundang tein i zoh, aw pei deuh le cangka aw tung deuh nih phundang in i zoh colh. Ah, annih cu ka cun deuh an si kha se ti kan ngei colh ko cu lengmang ah lo mei u. Mah kha kha social life ah nitin kan nunnak ah al awk ṭha bak lo, reality a si, reality a si. Cun Khrihfa vialte hi ka cun hmanh law bu khat le bu khat zong phundang tete in kan i zoh. Piangthar ah annih cu cutin si deuh ko e te bantuk te khin bu kan rak i ṭhennak tete ka zoh hmanh law bu dang ah caan saupi ummi hna cu Baptist an rak lu ṭhan khin rak phundang in kan hmuh dengdeng hna cu kanmah nakin an Baptist deuh tuk cang nak khin ti zeiti te khin dik kan i zoh ning dan khi nan hngalh kan hngalhmi si, kan lung te um dan khi mu. Cun Khrihfa vialte nih Khrihfa a si lomi hi zeitindah kan hei hmuh hna ti si ahcun kanmah hi a sang deuh in hmu i anmah hi a niam deuh bantuk, annih hell tla ding, kannih vanram kai ding bantuk te khin kan i hmuh dan zong hi reality si ko. Cun a piangtharmi le piangthar lomi, a pemh le pemh lo ti zong khi um pah lengmang ko khi, um pah lengmang ko. Zoh u law, khi pawl hi a kan remter lotu kan buainak an si timi te kha social life nitin kan nunnak ah hi bak nih hin dakaw Khrihfabu zong ah siseh, Chin miphun chung zong ah siseh, Lai miphun chungpi zong ah hin ti hi nih hin a kan buaiter tuk ti hi al awk a ṭha bak lo, kan ton bakmi si. Zeitluk i Khrihfabu ca a ṭha dingmi a si zongah nangmah he aa thei set lomi a si ahcun vote ngah ti lo han cu. General meeting ah vote ngah ti lo cu. Kha bantuk khan kan kal. Kan kal bak ko. Zoh u law cu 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 ni cu a kan zawt ko hi kan buai ko hi. Kha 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 van langhter ka duhmi a si. I Israel miphun biakam hlun chung ta zongah khan kha atu nai te ka langhtermi kha zei kan ti lai, social scientific approach an ti, social life nitin kan tun kan nunnak hi kan sining tete kha ka van hlai mi si i nizan ahcun zeitin in dah vai Kawlram ah thleidannak a rak um timi tete kha tuanbia ummi tampi ka chim cang i mah kha cu ka nolh ti lai lo. Buddha bata kha vai state religion ah an rak tuah. Mah cucu anmah vai Bamaska kha mah lawng kan hman lai ti bantuk te hna an rak tuah. Annih rian sang deuh paohpaoh an i pe i kannih pawl cu an duh ti lomi rian pek tuan zei si zongah bawi zong chuah khawh sasai lo ti kha bantuk kan sinak vialte tuanbia i thleidan ri kan ngeihnak tete, rialdip kan sinak tete kha tuanbia in ka chim dih cang. Tu ahcun kannih nih khan kha bantuk i chung i rak ṭhangmi kan si tikah, thleidannak society pi chung i a ṭhangmi kan si tik khan kan theih loin kanmah zong thleidan kan rak hmang ve. Cucu social scientist pawl nih an timi cu imitation and identification an ti. Imitation timi cu nan pawng i an sining bak khan nan nuncan ah nan i lak. Caan tawi te ahcun nan thlau ṭhan khawh ko ti si khi cu. Sihmanhsehlaw identification timi cu nan pawngkam mi nuncan ziaza nan i lakmi kha nan thlau kho ti lo, nan nun ah cang ve ti si. Cucaah cun thleidan tukmi society a rak ṭhangmi kan si tikah kan i theih lo tiin mi thleidan kan hmang ve ko cu. Kanmah kha mu. Cu lawng si lo, Biakam Hlun chung hi Biakam Hlun hi kan Bible a si ve tikah Judah miphun pawl Judaism hi an Bible a si ve. Anmah lak zongah hin thleidannak tete a ummi kha a um i cu pawl cu kan Bible kan i tlaih tikah khan a poinak cu kha nih khan kan nun kha rak mongh pah ve hoi cu. Cu lakah cun hika hin Israel miphun hi thimmi miphun kan si an ti tikah miphun thiang, Pathian rocotu, a sang deuhmi miphun, midang he i cawh lo ding phun in Biakam Hlun chung i Israel thimnak hi rel a um dih lai ma khi. Kannih zong hi Israel thal, Israel miphun, Israel thal bantuk tein Pathian thimmi, Pathian rocotu bak khin kan ruat ve hi mu. Khi tiang khi a poi lo, a poinak cu a thiangmi midang he aa cawh lo ding pungsan, midang nak i a sang deuh bantuk i hmuhmi kha mah kha kha a poimi cu a si. Ramdang rawl khamnak, ramdang in a rami rawl khi an ei duh sai lo cu, restrict an tuah. A ruang zei a si ti si ahcun Pathian a bia lomi hna nih sermi, Pathian a biami hna nih ei ding si lo ti khi. Gentile miphun nih a sermi khi kanmah nih ei ding si lo, vai Pathian a bia mi hna nih kan ei ding si lo ti bantuk khin annih an kal dan a si tikah khin cu lakah zeidah kal chi ti si ahcun kannih cu a sang deuhmi superior miphun kan si caah anmah hna nih an tuahmi hi Pathian zum lo hna nih an tuahmi sa a thiang lo i kan ei ding si lo ti thleidannak kha an ngeihmi te, a sang deuh lungput an ngeihmi te kha si. Cun cuarpar tannak zong khi van zoh u law, annih mi ka hin cuarpar tan timi cu, cuarpar tanmi cu Judah miphun kan si, cuarpar tan lomi cu Gentile miphun an si. Insider, cuarpar tanmi a chung biakam mi, cuarpar tan lomi biakam leng ah ummi ti bak kha annih nih hika i an kalpimi cu a si. Sabbath, Sabbath ulmi Pathian a zummi miphun kan si, Sabbath ul lomi Pathian zum lomi miphun an si. Kha bantuk khan Sabbath ulhnak kong zong khan an kalpi mi hmuh khawh si. Mah cun Pathian pakhat lawnglawng zumh timi khi Biakam Hlun ah khin tampi khika khin belief of monotheism an timi ah khin Pathian pakhat timi ah khin zeidah nih tlaihchi ti si ahcun Israel lawnglawng timi favor, mithmai ṭha pekmi kan si ti khi annih nih an kalpi dan a hong si ve hoi cu. Cucaah cun langhter ka duhmi cu the logic of one timi pakhat kanmah lawng, only our nation and only Israel timi kha alone kha bantukin the logic of one timi idea an kalpi tikah zeidah cang cang ti si cun biaknak kong he pehtlai in an thil hmuh ning kha closed system, miphun kong he pehtlai in closed system bak kha an ngeih cang i kha ban an i khal ko cu. Kanmah zong hi si ko hi zoh hmanh u law kan i khal kho ning cu ruahnak pakhat te aa dan te hna ahcun a dang aa dang lomi vialte kan i khahnak rak tam tuk cu bu khat le bu khat khi pulpit cung bak khan bia kan hal hna selaw nan i dannak kan chimter hna seh ti Baptist le UPC zong annih cu Jesuh Pathian an ti timi leng nan chim kho tuk ve lo anmah zong an kan chim kho tuk ve lo kan i dannak khi pakhat te hna khin dakaw kan i khahnak a tolmi vialte kan hloh dih ko cu. Cucucu tuni ah langhter ka duhmi a si i biaknak pakhat lawng um Roman Catholic hon an zeitiang dah an ti truth biatak timi pakhat lawng um i Roman Catholic nih kan ngeih an ti cu. Kan nih Protestant pawl nih biatak timi pakhat lawng um i Khrihfa nih kan ngeih kan ti ve hoi cang. Kan close ko cu. Kan i khal tukmi te kha langhter ka duhmi si. Cu lakah nu thleidannak ti te hna zong he biakam hlun ah a tol bak ko. Nu he pa kan i tluk tinak hi um pah ve ko, um len ve nain nu an niam deuh pa kan sang deuh timi hi biakam hlun nan rel ahcun annih cu pa a sang deuh chiahmi society an si tikah a tampi ko. Mah kha kha pawl kan rel tikah khan zeidah si ti sian e pa kan sang deuh ti bantuk kha kan i theih lo bak khan a rak lut ve cang cu kanmah kha. Hika zawn te kha langhter ka duhmi si pa an sang deuh i nu an niam deuh tibi nu thleidannak te pawl zong kha biakam hlun chung kha kan hmuhmi an si. Ri thleidannak kan sernak tete a tlamtling lomi pawl ramtling lomi pawl cu raithawinak zong ah saram pawl hi an rak cohlang lo cu. Raithawinak a hman ning mi hi a tlamtling lomi an duh bak lo. An rak cohlang hna lo. An rak cohlang duh lo. Do tla lo ti si. Tlamtlin lonak timi hi hohmanh nih an i thimmi si lo cu amah tein rak chuak an rak chuahpimi si ve cu. Si lo mei u. Zaangfak zaangfahtu ding khi si le cu cohlan chin pomhlawm chin ding khi si le cu. Cu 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 lawng si rih lo. Zeidah um ri ti si ahcun tlangbawi ca hmanh ah khin a tlamtling lomi hi an duh hna lo, do tla lo an ti hna. Thleidan an rak ton ning mu. Kanmah zong ah salomei nu a tlamtling lomi hrimhrim cu anmah nih na ngeihmi ahcun a ṭhit ṭhit lo ding ti si cu. Mah kha a tlamtlin lonak te kha a thuh i a ṭhit sual si hmanh ah khin a theih tikah a mak ṭhan khawh ti si cu. Mah khi khi purchase in error an ti i palh sual ruangah cawkmi ti khin an chiah hna cu. Kanmah zong a si ko cu tlamtling lomi khi caan caan zeitin kan i ti ti si ahcun a si lai eh an pipu chan ah an nunzia ṭha lo tuk ti kan hmang cu. Mah khi khi pawl khi zoh tikah a tlamtling lomi hna thleidannak timi kan society bak ah um ko i biakam hlun chung zong khan kan relnak nih khan khati te khan a kan ngeihter ve tinak te kha langhter ta ka duhmi si. Cuti si ah kan ni kan i theih lo karlah thleidannak ri kan rak ser i kan ri boundary kha kan theih lo karlah a rak chah chin lengmang. Kan i pawnchuah, kan i ṭhen, kan i duh lo, kan i hua, kan i do i a hnu ah cun kan i that ti kha langhter ka duhmi si i zeitindah kan damter lai? Pathian bia lawnglawng in damter khawh a sinak te kha tuni cu ka chim dingmi si cang. Hika ah hin pakhat le pakhat kan i rem lo kan i huat tikah khin amah le keimah kan i rem lo i sibawi sinah kal usila si kan pe ti selaw si um lai ma? Um lo rem lo nak si um lo cu sibawi te nih an damh kho lo. Asinain pakhat le pakhat a kan remter kho tu cu Pathian bia nih a kan remter khawh. Mah kha the power of God a Bawipa nih chim lengmang mi mu the power of the word of God mah kha kha si. Social life kan problem pawl hi si in um lo. Anga sibawi hna nih bawmh khawh si lo. Pathian bia nih hin kan nih Khrihfa nih cun a kan bawmh khawh, a kan damter khawh, a kan remh khawh. Nain kan theihmi Pathian bia tu kha i nunpi bak a hau ve. Hna tiang lawng theih i vai a si ve ko nain te nan kan ngaih piak cun te atu Bible conference zong hi a thei pa zei huaha si te lai lo. Chim cu thiam ngai nain nan kan ti lai dong te ko lai. A thiam ngai nain ti khin dongh si. Atu hi a a ṭha tuk nan kan ti lamang i a ṭha tuk timi hi sawm ṭhan phung si nan kan sawm ṭhan lo cun nan vel si lai hi mu. Kum nga kum hra lio cun nan kan auh ṭhan hau hi. Si langtal ka hei duhmi zei dah si ti si ahcun Pathian bia lawng kan dam kho lai mi hi. Mah Pathian bia damnak ding ca kha tuni ka chim dingmi cu a si i 12 le zat tiang ti kha Bawipa kha 12 tiang ti. Okay. Siseh. Hika hin Mark thawng ṭha chung khan kei cu ka lak lai i zei ruangah ti si ahcun a zapi te kha vei von cover ding a har deuh caah cauk kha ti cauk Bible Biakam Thar chung i cauk pakhat te lawng ka lak ko lai i a herh caan te cun dang tete ka lak pah lai nain Mark chung i umtu ning te kha Mark thawngṭha chung i ummi te kha ka van chim lai. Mark hi vai anih hi Rom i zumtu hna Gentile Gentile Khrihfa a cangmi hna Rom i Khrihfa a simi hna zumtu a simi hna a kuatmi hna an si. Hihi Mark hi AD 70 hrawnghrang ah vai ṭialmi a si lai tiah zumh a si i a fawinak bik kan chim si ahcun khi Second Temple kan timi khika khin Jerusalem i an sakmi Second Temple khi mah kha kha Roman army a simi pa Titus nih a ming a pek i an rak hrawh dih cikcek AD 70 ah hin mu. Mah kha kha a pakhatnak i First Temple hi Babylon nih Babylon nih an rak hrawhpiak hna cu 586 ah hin an rak hrawhpiak hna i sal zong an rak tlaih hna. Maka khan Cyrus nih Persia nih a tei tikah Babylon kha a tei tikah a kirter ṭhan hna kha mu. A kirter ṭhan hna an ram ah khan second temple an sak ṭhan. An sak ṭhanmi kha a poinak cu Rome nih an hrawhpiak hoi hna. Annih zong cu Rome khan rak doh lengmang ve tikah kha bantukin hrawhpiak khan tong lengmang ve. Dohnak paohpaoh cun kanmah zong kan tong lengmang ko khi. Kha bantuk kha rak si ve i khika zawn te ah khin vai Jerusalem second temple an rak hrawhpiak hrawnghrang khan ti ko selaw Mark khika an rak tial caan te khi si. A fiangmi cu khi caan khi vai buainak ramkhel lei in khan a rak ṭhat deuh lo lio kan ti ko lai. Khrihfa pawl zoh ngiat ngai an si lo caan khi a si. Hi hna pawl hi Judah biaknak ah a ummi maw an si? Judah biaknak cu Rom Rom cozah nih zei kan ta recognize a tuah. Annih cu a hram tuk hna lo. Kannih pawl cu Judah biaknak tang ah um lomi kan si timi a langh ahcun a poi cang ma kha. Pakha si tikah ralrin um a hauh lio caan te khi rak si i kha bantuk dirhmun tein um lio ahcun a biapi taktakmi cu anmah zumtu pawl kha nun thiam a hau. An nun thiam lo si ahcun harnak an tong chin lengmang ko lai. Cucaah cun Mark thawngṭha nih aa tinhmi cu zumtu pawl kha kha bantuk i contact ah khan nuncan ziaza an thiam nakhnga ding kha mak kha lam Jesuh Khrih nunning in an nung lai i cu Jesuh Khrih nunning in an nunnak nih khan kha society caah khan upatmi an si lai. Mah cucu anmah zong kha kha society ah khan cohlanmi an si lai, hrem lomi an si lai, vai a ṭhathnemmi an si lai ti bak kha hika zawn te i Mark nih aa tinhmi pakhat a simi te kha langhter ka duhmi a si. Khrihfa pawl society he midang he an i pehtlaihnak ṭhatter ding kha Mark thawngṭha nih aa zuammi a si i Jesuh lam zulhnak in midang he midang nih hlawtmi, theihsualmi le an ralmi sinak khan upatmi an si ding, midang he rem tein a nungmi khua an sa a sami siter ding kha aa tinhmi pakhat ah khate kha aa tel i cute cu van langhter ka duhmi a si. I kha Rom i ummi zumtu hna kha midang he rem tein society ah upatmi an si nak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a cawnpiak ning kha kha Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna ning in a chim ning in an nun. Jesuh Khrih cawnpiak ning khua an zoh. Jesuh Khrih cawnpiak ning in an cawlcangh si si ahcun cu Rom i an umnak khan upatmi an si lai, cohlanmi an si lai, reject tuahmi an si ti lai lo ti kha hika ah hin Mark nih aa tinhmi chung langhter tak ka duhmi a si. Midang he i remnak dang ca hin zoh su si law keimah nih tutan nih ka van chuahpi dingmi cun Jesuh nih chungkhar a hmuh ning, miphun a hmuh ning, rianṭuanṭi hawi a hmuh ning, biaknak phunglam a hmuh ning, miniam tiah ruahmi pawl cung i a lungput hi theih le i lak kan hau. Hi pawl kan hmuh ning kha Jesuh hmuh ning kan hmuh si ahcun atu nai i thleidannak ruang i kan buaibainak vialte kha kan phisin kho ding si. A dai ding a si. Cucaah cun Jesuh nih zeitin in dah miphun thleidannak kongah miphun kongah a hmuhmi hmuh ning a si ti pawl le chungkhar kongah boundary vei territory boundary in ti nangmah peng kanmah peng timi karlak kongah hmu a hmuh ning pawl zong kha hika hin Mark chungin kan van lak dingmi a si lai. A pakhatnak cu Jesuh nih chungkhar a hmuh ning te hi van zoh ta ka duh. Van rel ṭi tuah usih zaangfahnak in cun. He siseh ka lawm. Chungkhar, family, biological family, nu hrin khat pa hrin khat chungkhar a hmuh ning te kha fiang tein kan a lang. Mah khi Mark 3 30 khan 35 hlan i vai fianternak ding caah pakul in 22 kal te khi mah khi theih chih a hau. Khika zeidah kan hmu ti si ahcun cun Jesuh cu inn ah a tlung mi nih khan a zual in an zual ṭhan hoi caah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak khaan hmanh an ngei lo. Cucu le mi nih a hrut cang an ti kha a chungle nih an theih tikah an va hnuh kan va hnuh lai tiah an i thawh. Phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Jerusalem a rami hna nih khan a chung ah Beelzebul aa hrolh khuavang ṭhawl khawhnak petu hi khuachia bawi a si an ti. Khi a hme pakul a hme pakul in 22 ah khin Jesuh a hrut tiah an theih i a chungkhar le an va kal hnawh khi si cu. A chungah Beelzebul aa hrolh i khuachia rak ṭhawl khawh te ka khan ti. A chungah vei Beelzebul aa hrolh i zei si a hrut cang ti thawng khan theih ko cu. Chungkhar a hrut cang ti cun kal hnawh awk ṭha ti lo cu. An va kal hnawh. Khika i kan va hnuh lai timi hnuh timi te khi zei John the Baptist Herod nih a thahnak i biafang hramhram i thazaang i tlaih bak biafang khi a hman ṭhan ti si. A chung le nih hin a hrut cang ti caah thazaang bak in kan va ṭhing lai ti khi an timh cang ti si. An va kal ah hin mu kal an timh. Thazaang bak in tlaih ding bak kha si cang. A hrut tiah an theih cang tikah Hika zawn ti ah hin a biapi taktak mi cu zeidah si ti si ahcun zoh u law a chungkhar pawl khi a nu le a nau le kha an ra si lo mei khika a chungkhar pawl nih an i tinhmi te khi biapi taktak si anmah chan lio ah hin zeidah a biapi taktak in um ti si ahcun honor and shame culture an ti. Honor and shame culture timi cu vai khi keimah hi thil ṭhalo ka tuah si cun hodah a chung le an si tiah ka chung le vialte an ningzak dih. Kan khua zong an ningzak dih khi mu. Khi bantuk khi honor and shame culture an ti i Jesuh a hrut cang tiah an ti a ping le pang a tuahmi khi kan nih family Jesuh i a nu le a nau le cun kan nih family hi cu kan lo cang ko hi ta mi hmai khap lo in pei kan um cang ko lai hi ningzak in pei kan si cang ko lai ti kha annih caah cun honor and shame culture chung ummi an si tikah a fak tuk ma kha Jesuh nih a hruh chin thluahmah a thil ṭhalo a tuah chin thluahmah mi kha an ca ningzak tuk khi a si. Cucaah cun an nu le a nau le nih an va kal hnawhmi cu an chungkhar dignity caah an kal. An chungkhar dignity va save nak ding ca bak khan Jesuh kha va ṭhing an timh ko cu. An i tit taktak mi an chungkhar honor and shame mi hmai pekin khah ti lo hi kan ningzak cang lai hi zeitin in dah mi lakah kan tlon ngam ti lai timi kha an ca chalan tuk rak si. Korea khin an si ven ti thil pakhat khat ti ningzahnak thil an ton bak an i that bak an ti ko khi an i that pah lengmang khi ti Korea khi mah khi khi anmah zong honor and shame culture rak ummi an si ve tikah Jesuh a hruh i thil pingpang a tuahmi kha a nu le caah a nau le caah a poi tuk. An chungkhar vai dignity ningzah lo dingin safe nak ding caah an kal hnawh lai tiah hramhram in tlaih ding le van hmuh ding an i timh ning nih hin a langhter tiah John Panther nih cun a ti. Si dawh ngai si rua tiah hika zong hin ka ruah ve. I Pakhat te a van um ṭhan rihmi belte cun zeidah si ti si ahcun John Pelton nih a chim ṭhan rihmi cu Mark thawngṭha nih langhter a duhmi um e ti. A pahnihnak ah James hi Jesuh i a brothers mi James kha ti Jerusalem ah khin Khrihfabu ah khan leadership role pastor a ṭuan ti si kha mu leadership role mah kha kha Mark thawngṭha nih langhter a duh ti Jesuh Khrih i a unau nih Khrihfabu chung i leadership role an lakmi kha a uar lem lo ti ni cu biological thisa i pehtlaih ruang i Khrihfabu chung i mah bantuk ka leadership role tlaih kha Mark nih a uar lem lo ti a duh lo caah a langhtermi si lai tiah John Panther nih cun a ṭial. Cu zong cu ruah phu si rua tiah ka ruah i si fiang taktak in a lang bakmi cun a pathumnak ah a nu le a nau le kha leng in an um tiah thawh na hoi thanh khi mu khi leng ah an um an i hngah tiah thawh na hoi thanh khi mu thawh na hoi thanh tikah a nau le a nu le cu a leng bak an um tinak si outsider an si. Jesuh Khrih cu a chung ah um i a bia ngaimi te hna pawl kha inn chung ah um vemi he khan annih kha insider an si. Cucaah cun hika zawn te a lang bakmi cu a si ti si ahcun Jesuh Khrih a nu le a nau le kha pennak chungah automatic in insider a chungmi an si kho lo ti kha Mark nih ṭha tuk in langhter ti si. Fiang thiam ko lo mei? Jesuh Khrih a unau pawl kha hi sa lei an i pehtlaihnak thawng khan automatic in pennak chungah insider an si kho lo a chungmi an si kho lo ti bak kha fiang taktak in Mark nih a langhter e an ti. Cu zong cu ruah phu ngai si. Ani nih cun a timi cu Jesuh Khrih ti ning in cun zei dah si ti si ahcun a pawng i a ṭhumi amah bia a ngaimi tu kha pennak chung i insider minung bakin Mark nih cun a chiah hna. Biological thisa pehtlaihnak kha pennak chung i automatic in a chungmi lawng ah a cohlang duh lo. Ti te hi hika zawn te ah vai John Panther nih a chimmi tete zong kha tlawmpal van langhter ka duhmi a si. Cucaah langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin a rianṭuannak kong he pehtlai in siseh ti zeitik hmanh ah pennak ca rian a ṭuanmi le community new community an ti i community thar ka derh lai a tinak ah hin chungkhat zeitik hmanh ah usa a pe lo ti hi fiang tuk in a langhter ti hi Pathian bia nih a kan chimh duhmi si ko. Kan society pi kan van zoh ṭhan tuah hna lai. Kan Khrihfabu kan cuan ṭhan lai. Si lo mei u. A kan tei tuk tawn cu kanmah chung nih ti bantuk, kanmah khua nih, kanmah peng nih, kanmah miphun nih leadership role kan tlaih ding si. A kan zawttertu bak cu mi Jesuh Khrih i a kal ning he community dirh a timhmi he hin kan i dang bak mi hi. Back to the Bible kal bak te hna nan timi Pathian bia kil ṭhan kan hau. Mah lawng kan dam lai. Ti hika zawn te hin a biapi taktak mi zei a si ti si ahcun chungkhar kong he pehtlai in hika Jesuh Khrih nih a cawlcanghnak le a rianṭuannak ah hin titsa i pehtlaihnak, chungkhat sinak, chuakkhat unau sinak kha zeitik hmanh ah biapi usa pek in a kal bak lo ti hi fiang tein kan hmuh. Cun Ben Wetherington timi hika the third professor Asbury ah kan i tong pah lengmang SBL conference kan kal ah hin mah pa hi mah pa nih a ti ning cu zei si ti cu Jesuh nih chungkhar sining hi ti discipleship zultu sining in a fianter ye a ti. Jesuh Khrih nih hin hika zawn te a langhter duhmi cu leadership role timi ah a zultu zong siseh, a hawile zong si hna seh, a chungkhat zong siseh, Pathian pennak caah special advantage a pe bak hna lo ti hi hika zawn ti ah Ben Winterington nih a chimmi cu si. Kannih cu USA kan i pe tuk cu. USA kan i pe tuk. Kan boundary chung khan kan rak um peng ko cu. Mah hihi vai zeitindah a poi ve nak ti zeitluk dah big challenge a ngan ti si ahcun keimah hi kan khua hi inn li nga lawng kan si cu. Kei cu ICBC hna ra ne la zei me man ka hmu lai lu cu. Kha bantuk bantuk i khan kha bantuk kan chim ahcun a har lai mi cu cohlan kan har lai. Minority a simi paohpaoh voice kha cohlan a har peng ko lai. Kha kan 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 vai kha kan tlang kha rak sang tuk cang cu ma kha. A cha tuk cu. Mah hi hi nih hin a kan zawtter tuknak te khi tuni ah langhter ka duhmi a si i Khrihfabu chungah siseh vai rian Lairampi kan remhnak ca Chin pi Chin state pi kan remh thannak zongah khin a qualify mi a remh kho dingmi a ti kho dingmi in kal loin dakaw kan nih cu thisa aa pehtlai in peng aa pehtlai in khua aa pehtlai in kha bantuk in kan kal tikah kan tuar chin lengmang cu kan fak chin lengmang ti te hi tuni ah langhter ka duhmi a si i cawnpiaknak pakhat Khrihfabu an ka sawm khamhnak kong Bible ah um tu ning timi na chim lai in ka ti Bible ah khamhnak um tu ning cu ka chim i a donghnak ah siapa ka ruah ning bantuk in si lo i ka lung si lo ka ti ka duan na ruah ning cun chim na theih cia pei si lai cu na theih rih lomi ka chim cu na miak leh si ka ti ka chim dihmi cu kha bantuk hi nan cohlan khawh deuh lomi approach a va si zong ah mu a ṭha ve ko cu silomai oh hitin pei si nan ti lai i nan kan cohlan rih lo man ah a herhmi simi tu cu a lang ve lai tinak si remh ding chim a hau tuah ding chim a hau chalan kan ngai cu si lai na tiin kalpi hau siseh chungkhar a hmuh ning dan ahcun zeitin dah si ti si anih cu Jesuh Khrih nih hin rian a ṭuannak le community derh a timhmi le pennak derh a timhmi ah hin chungkhar sinak, chungkhat sinak, thisa i tlaihnak, hawi le kom sinak kha zeitik hmanh ah papek a ngei lo. Special advantage a pe hna lo ti hi langhter ka duhmi cu si. Jesuh Khrih hrimhrim nih challenge a rak tuahmi cu traditional authority structure of Israelite society an ti i anmah chan lio i an society pi umtu ning bak kha challenge a rak tuah. Zeidah an rak an ni lio i an rak lungput te cu si ti si ahcun thisa hi an ti ti nakin a chah deuh tiah an rak ti cu. Blood is thicker than water timi an i tlaih cu. Thi timi hi zeitluk in dah kan i pehtlaih ning a fah timi bak kha an rak i tlaih tuk ko cu. Cucaah cun an i ṭanh tuk annih cu. Benjamin phun Benjamin phun vialte thi dih ding bantukin mu tang dih ding te bakin thisa tlaihnak kha fak tuk in an rak i tlaih lio chan society chung bak ah an um lio bak ko thisa in kal ding si lo ti kha Jesuh nih a chim ngam bak cu. Jesuh hi khamtu si lawng si lo a ṭaihmi tam tuk i an thah thotho lai ka ti tawn. An ti an tlaih thotho lai. Vai khi Isaiah i a kan khamhtu ding tiah an timi lawng khi si lo a rianṭuan ning kha an society pi a si lomi pawl kha challenge an tuah tuk. Mah ca cun an tlaih thotho lai. Tlaih thotho lai. An tlaih bak ve, an thah bak ve. Judah mi pawl nih an report i an tlaih ko cu Rome nih zei letnet hmanh a ngei lomi cu meithal pakhat hmanh ngei lomi zei ngai khin a tuah khawh lai Rome cozah pi ṭhawng tuk cangmi mu Judah miphun pawl nih pei an report i an society ṭaih tuk i an tlaih ko cu mah tiang tiang cu a liberal tuk nan ka ti sual lai i tampi ka chim ti ai lo mu siseh hika hin Zoh hmanh u law Jesuh nih chungkhar a hmuh ning te ah khin khi ka kha cu hmailei ah khan hika khin ka ṭial cangmi a si ko caah khan ka van kal ti lai lo. I a pahnihnak ah Ei, khoi ka ta nan ka tuah piakmi hi hman ma? Van ka piak piak ṭhan hmanh. Next ah khan chungkhar hmuh ning mu. Hong fiang cang next. Kha. Biological timi chungkhat hal a hmuh ning cu kan fiang cang. Hiti hin kan society ah kan kal a hau, kan Khrihfabu kan kal a hau, kan zaw chin lengmang lai timi kha fiang tein khan chungkhat chungkhar sinak te cu vai kan van chim khawh cang. A pahnihnak ah miphun a hmuh ning te hi tlawmpal te van langhter ṭhan ka duh i keimah lawng nih ka rel cang lai, nan rel pah pah ko cang ca ka hin. Hika hin Jesuh cu a chuak i Thai peng ah khan a kal. Inn pakhat chungah a lut i ahohmanh nih ka um hi hngal hna hlah seh a ti. Sihmanhsehlaw aa thup kho lo. Nu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh cu a theih i khulrang tein a sinah cun a ra i a ke hram ah a bok. Cu nu cu Jentail mi Syria ram Phoenicia khua i a chuakmi a si. Jesuh cu ka fanu chung i a ummi khuachia cu ka ṭhawlpiak tuah tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a thawh i rawl cu fale kha pen hmasa hna u sih. Rawl cu fale kha pe hmasa hna u sih. Fale rawl cu i lak zan uico pek cu a hmaan deuh lo tiah a ti. Cun minu nih cun a si ko Bawipa, sihmanhsehlaw fale rawl ṭitṭawt cu cabuai tang i a ummi uico hmanh nih an ei ve ko ve tawn ko tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun cu bantukin na kal leh caah na inn ah va ṭin ko, na fanu chungin khuachia kha a chuak cang tiah a ti. Cucaah inn ah cun a ṭin i a fanu cu ihkhun cung i a rak ih ko kha a va hmuh. Khuachia nih cun a rak chuahtak taktak cang. Miphun kong ah a hmuhmi nizan ah vei na van ka halmi he khan an i pehtlai cang. Khika zawn te ah khin tlawmpal te langhter a haumi an um i khi Syrophoenician nu mu Phoenicia minu timi khi mah khi khi langhter tak a hau a kong lam te khi zeidah si ti si ahcun mah nu khi Gen Jesuh Khrih chan lio hrawnghrang kha cu Judah mi le Gentile mi thleidan tuk lio ti i thleidan tuk lio a si tikah mi Gentile mi sinah khan kal sasai lo Judah mi cu. Gentile mi pawl tu cu an kal pah kho ni cu kha bantuk ri khan ngei tuk lo i anmah Judah mi pawl hi an vei deuh, an luan deuh vak. Mah ka zawn te ah hin hi nu hi zeidah rak si ti si ahcun Gentile mi Pathian, Zawit Pathian a zum lomi a si. Pagan bak si ti si. A pahnihnak ah khika a va kalnak Thai khua khi Gentile city a si hoi. Gentile pawl i an khua kha a va si, an city pi kha a si. Cu lawng si lo, zeidah a rak cang ti si ahcun khi Thai pawl he hin, Tyran an timi hna he hin AD vai ah hin Christian era an ti, Christian era CE ti. Mah ka hin AD 66 le 73 karlak ah hin anmah Thai le Judah hi an rak i do hi an rak an rak i that tuk ve cu. Anmah Thai nih hin tam tuk an rak thah hna ti si. Judah mi pawl hi tam tuk an rak thah hna tikah hin an karlak ah hin huatnak a rak cha taktak ti si. An rak i hua ngaingai. Atu zong hi kan i do ruang ah hin do sawsawh si lomi khi zoh hmanh u, kan i do sinak hin kan i hua chih mi khi a poi tuk mi khi. Kan i do mi hi cu mah i thal kan neih ti lo, kuan kan neih ti lo te a dih te lai. Kan i rem lo mi hi a dih lo sual te lai. Mah kha social life ah khin thil tampi remh ding a tampi um cu mah kha. Cucaah cun bia ṭhalo chim hlah u law, chim lengmang hlah u, a ṭha lomi bia hi cu chim hlah u si tiah vai media ka au pah lengmang mi khi ma khi khi thinphang zial a si cu. Thai timi pawl, Thai rian timi rian timi pawl le Judah mi pawl hi an rak i do tikah vai anmah nih hin tam tuk Judah mi an rak thah ve hna tikah hin an i huat ning hi a fak ngai ngai mi a si. I Syrophoenician nu hi Greek holh in a holhmi lawng a si loin ramdang mi zong a si. Cun Judah minphun a si lo lengah khan anih cu Pathian dang a zummi a si chinchap tikah cu lawng si rih lo, hi nu hi Judah miphun pawl nih Gentile tiah thleidanmi a si lawng si loin Syrophoenician timi miphun pawl hi zeitindah an hmuh hna ti si ahcun unsavory racial term an ti, an niam ngaingaimi, tlawn duh lomi, tongh duh lomi, an caah a niam ngaingaimi khi an rak si ti si. Judah miphun ca mu. Cucaah cun hi bantuk Syrophoenician nu he biatak te a halmi von ngaihpiak ding ah hin an karlak ah hin thleidannak, miphun in thleidannak, biaknak in thleidannak, racial vai phun niam le phun sang sinak in i thleidannak, pakhat le pakhat karlak ah raltuknak aa huami miphun karlak i khanu nih bawmh a halmi ti Jesuh nih a rak ngaihpiakmi hi an tuanbia hnulei zoh ahcun an i dannak, an i thleidannak pi a rak cha tuk, a chah taktak khi a si. Cu bantuk i miphun dang a simi thleidannak a chah taktakmi nu a si chin chap hoi cu mi chan lio ahcun nu cu niam tuk an rak chiah hoi hna cu mu. Nu le a si chin chap. Cu tikah nizan i an van kan halmi zong ah khan a vong kal pah cang i zeitin in dah Jesuh zong hi phun thleidannak ngei ve ko lo maw hi hika zawn ah hin Gentile mi nu nih a halmi dah hi a leh ning dan hi vei a si khawh ṭung lo. Fale rawl cu uico pek ding cu a si kho lo ti bantuk tiang an ti. I Bible lei thiammi pawl nih an ṭial tikah hika zawn te biafang a hmanmi uico timi biafang a hmanmi hi cu a fak bak ko an ti ve ko. Gentile le uico timi cah cun hi cu a si deuh lo. Bible chungah cun hi tiang tiang cu ti khin ti an ruat ve ko, an ruat ve ko. Sihmanhsehlaw kha an i buaipimi a ṭha tein an zoh, an zoh, an zoh tikah a phi in chuahmi te um. Zeitindah um ti si ahcun khika 28 khi zoh hmanh law cun minu nih cun a si ko Bawipa sihmanhsehlaw fale rawl ṭilṭawt cu cabuai tang i a ummi uico hmanh nih an ei ve tawn ko tiah a leh. A ṭilṭawtmi te cu uico zong nih an ei ve tawn ko ṭung ti bak kha a leh i khi nih a langhtermi cu mah minu hi zeitluk in dah a zumhnak a ṭhawn ti kha Jesuh nih theih a duh ca a si an ti. Cu bantuk bialeh cun zapi cu kan let hna selaw kan kir lai ma? Nan kir hnga ma? Ah, aa kir men ko lai, a fak tuk deuh. Uico he bantuk kan tahchun hna sela cu nangmah zei naa rel ve ti fawi te cang. Na chuahnak kan theih ve mi ko na si ti kha fawi te cu. Sihmanhsehlaw khika khin 29 ah cucaah Jesuh nih cun cu bantukin a leh caah na inn ah va ṭin ko, na ka leh caah na inn ah va ṭin ko a ti. Na fanu chungin khuachia kha a chuak cang a ti. Hika zawn tiah a halmi kha Jesuh sin a halmi te kha ti a pe ma? A pek ti. A pek. Cucaah cu a fiang bakmi cu uico kong he pehtlai hin hitin um an ti. Judah miphun pawl nih hin uico hi a leng ah an chiah. Gentile pawl nih hin cun atu Syrophoenician Tyre pawl nih hin cun uico hi cabuai tang i a ṭilṭawtmi a ei khawh ve ko si cu inn chungah um tinak si cu insider a si ve cu uico hi. Sihmanhsehlaw Gentile mi vai Judah miphun pawl cu uico kha a leng ah an chiah caah khan outsider a si tinak si. A donghnak hi Syrophoenician nu nih a halmi a tuahpiak tikah a fanu a damter salamei a damter tikah a fiang bakmi cu zeidah si ti si ahcun Gentile minu a simi zumhnak hmuhning aa hrawm tinak si a donghnak cun aa hrawm tinak a si. Judah mi nih an hmuh ning in a pakhatnak cu a leh taktak ko eh. Sihmanhsehlaw Gentile mi nu nih a zumhnak kha a hmuh tikah a donghnak ah cun a halmi a tlinter tikah Gentile minu i a thil hmuh ning, a khuatuak ning, a ruah ning kha a cohlan ti a donghnak a fiang tein kan hmuhmi a si i thleidannak miphun thleidannak a simi pi Gentile miphun nih an thil hmuh ning bak kha Jesuh nih ṭha tein a cohlannak kan hmuh khawh. Mu. Hi cucaah cun langhter ka duhmi zei a si ti kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Judah le Gentile mi karlak ah thleidannak fak tuk in a rak um lio caan ah khan Syrophoenician minu i a fanu damnak a pek i a thil a khuahmuh ning a chimmi a cohlan tikah hin a fiang bakmi cu Gentile hi vai an uico cu inn chungah um kha mu, insider si kha mu. Gentile miphun zong hi pennak hi a chung minung nan si ve ko ti hi a donghnak cun cohlan bak ti si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih miphun a hmuhnak kong zongah hin Mark ning in cun Gentile zong hi a pennak chungah a thar new community Jesuh Khrih nih Pathian pennak derh a duhmi chungah hin an i tel ti hi hika zawn te hin langhter ka duhmi cu si. Cucaah cun Pathian pennak kan timi hi chungkhar, Pathian pennak kan timi hi kan khua, Pathian pennak kan timi hi kan peng, kan Pathian pennak kan timi kan miphun ah rak khumh khawh a rak si lo. Rak khumh ding a si lo. A rak bi tuk. Pathian pennak kan timi hi for everybody. A kan tlum dih. Pathian nih a kan duhpiakmi pennak chungah an i tlum dih. Kan i tlum dih. Zei paoh hi kan i tlum dih ti hi fiang tein Jesuh Khrih nih miphun nih a hmuhnak kong ah hin langhter ka duhmi si. Charan nganpi um hoi theory in cun kan i tlum i practical in kan i tlum lai maw ti kha another challenge si. The last part ah ka chim lai ma kha kha zeitin in dah practical in kan i tlumnak ding ca kan tuah lai timi kha a donghnak part ah ka chim te dingmi a si. Miphun kong he pehtlai in a hmuh ning cu vong fiang cang lai tiah ka zumh. A rianṭuanṭi hawi hna Jesuh nih rianṭuanṭi a hmuh ning hihi zong hi zoh ngai a hau. Ka van rel tak lai i ka ral kan ral si lo in kan hawi a si a ti i Johan nih a thawh i saza na min in khuachia a ṭhawlmi pakhat kan hmuh i kan bu chungmi a si lo caah tuah ti hlah kan ti tiah a chimh. Jesuh nih cun tuah ti hlah ti hlah u zeicahtiah ka min in khuaruahhar mi thil a tuahmi nih cun ka thang cu a ka chiat kho lai lo a ka doh lomi cu a ka bawmmi an si a ti. Rianṭuan ṭi hawi, co-worker, insider, a chung minung timi Jesuh nih a hmuh ning te zong hi von rel ṭhan le von chim ṭhan ka duhmi cu a si. I rianṭuanṭi hawi he pehtlai in khin zoh law khuachia ṭhawlnak ṭhawnnak hi Jesuh Khrih nih vai a zultu hna sinah vai a rak pekmi hna power pakhat ah aa tel ve hrimhrim. Khuachia ṭhawl hi a biapi tuk. Zeiruang dah khuachia nih minung kha harnak rak pek tuk hna cu mu. Khuachia minung chung a luh cun thil ṭhalo khan tuah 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 a si tikah kan buai chin lengmang cu. Mah te khuachia ṭhawl khawhnak timi hi a biapi taktakmi a si i a zultu hna zong an rak tuah khawhnak an tuah khawh lo caan um tikah a rak cing nan zumnak hme tuk te rak ti hna kha a biapi tukmi rian a si. Vuikhat cu an khi Jesuh a zultu lawng an an vak ve lai cu rian an va ṭuan ve tikah zeidah an tang ti si ahcun Jesuh min in khuachia a rak ṭhawlmi pa a rak um. Mah kha Jesuh zultu pawl nih an va hmuh tikah an va thlauh cu. An va thlauh. Nang cu a kan zultu na si ve lo caah na tuah ding si lo ti khi si cu. Kanmah a kan zultu nan si, na si ve si ahcun na tuah ve ding si nain nang cu Jesuh nih an thimmi naa tel lo caah tuah awk na tuah awk ṭha lo ti khi dakaw an lungput si cu ka zawn te khin mu. I Jesuh nih a timi hna cu tuah ti hlah ti hlah u a ti. Tuah ti hlah u ti hlah u a ti. Hika zawn te ah a biapi taktakmi tete tlawmpal van langhter ding an um. Zeidah si ti si ahcun anmah chan lio ah hin social belonging, belonging an ti i social group tete an um dan te van fian ta a hau. Rianṭuan ṭi pawl an um dan tete hi van fianter a hau. Cu lakah cun zei si ti si ahcun Jesuh Khrih le a zultu hna nih an i tlaihmi cu anmah nih khin rule and regulation timi phunglam te an i ser. Cu phunglam te an i sermi cun midang kha an tah hna i an tlin lo cun rianṭuanṭi hawi ah an hmu hna lo. Cucu social vai anmah chan lio social an group tete an umtu dan kha a si. Annih nih an tahfung simi cu hi pa hi cu Jesuh Khrih kanmah a kan thim vemi zultu chungah aa telmi si lo caah a lengmi ah an chiah. A lengmi an chiah cak tikah cun zei bantuk thil ṭha a tuah zongah an hmuhpiak kho ti lo. Recognize an tuah an cohlang ti lo. Mah khakha social belonging social group tete hi phung tete khi an rak ngeih ko cu. Cu phung te cu midang kha tah an tlin lo cun zei bantuk thil ṭha an tuah zong cohlan lo. Mah khakha annih cu an kal dan te a rak si ve ko hi Jesuh le Jesuh zultu hna hi. Anmah nih an i tuahmi tahfung te khan midang kha an hei tah hna i an tlin lo ahcun nang cu a lengmi na si caah na tuah kho lo ti phun in an rak kal ve. Khuachia ṭhawl cu a biapi taktakmi a si nain khuachia ṭhawlnak nawl hmanh kha an rak pe duh lo. Kanmah mi na si ve lo caah, na kan zulh ve lo caah ti pun kha annih khuaruah dan cu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi hna cu tuah ti hlah ti hlah u a ti hna. Zeidah a ka doh lomi paoh cu a ka bawmmi an si a ti. A ka doh lomi paohpaoh cu a ka bawmmi an si. Kanmah hi rianṭuan ṭi khat kan si ko ti kha si ko cu. Kanmah hi co-worker kan si ko. Pathian pennak caah ṭuan ṭi kan si ko ti kha Jesuh nih rianṭuan ṭi hawi hna a hmuh ning dan a si. Mah khakha atu kan chan zongah hin a biapi ngai rua tiah langhter ka duhmi cu a si. Caan tampi ahcun kanmah nih kan ngeihmi kan tahfung ten midang an tlin lo bak ahcun co-worker rianṭuanṭi kan cohlang kho bak hna lo cu. Zeitluk thil ṭha an tuah zongah kan cohlang kho hna lo. Mah hihi kan zawtnak pi a si ko lo maw ti hi langhter ka duhmi a si. Zeitluk in Pathian pennak caah Chin miphun caah Khrihfabu caah a ṭha dingmi a si zongah a ṭhahnem dingmi a si zongah family pakhat te support a ngei lomi supporter a ngei lomi Khrihfabu fa te hai te bantuk maw vai khua fa te hai te bantuk maw santlai lo te chung pengdang chung khua te bantuk pungsan a um le cangka ti cu zeitluk i mi ṭhahnem si zongah kan khuawak kan kan i hmu kho lo cu. Jesuh nih maka kha a duh bak lo mi Cucaah cun Chin community pi ah hin ti Lai miphun pi ah hin kha bantuk i a kan tlai tukmi closed system ka ti lengmang mi aa khar mi pi hi lonh tuah hna usih. Lonh tuah hna usih law vai zeitluk in dah kan va nuam lai. Zeitluk in dah kan society pi a dam lai. Zeitluk in dah kan i lawmh lai ti. Kha bantuk kan vei a kan tlaih tuk tikah kan zaw tuk cang hi. Kan fak tuk cang hi. Kan hal tuk cang hi. Ti te hi langhter ka duhmi a si. Nitin na ton na nunak na ton bak ve ko, ka ton bak ve ko. Kan hmuh peng, nan hmuh pengmi a si. Evangelist Pathian pennak caah hmanmi ṭhaṭha an um ve taktak ko lai. Pastor Pathian pennak caah hmanmi ṭhaṭha kan um ve ko lai. Khika lei, hika lei Pathian pennak caah Bawipa nih a hmanmi timi ah hin kannih nih kan i tinh dingmi cu khuachia an ṭhawl khawh phot paohpaoh cun a kan bawmtu an si ti ko cu. Pathian pennak a kauhnak ding caah Chin miphunpi kan thazaang a ṭhawn i hmunkhat te kan ṭanṭi i kan i dawt i kan damnak ding caah a si paohpaoh ahcun a zei paoh siah a zeidah poi silo mei u kha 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 Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a kan kalpi ning cu si cu i Jesuh cawnpiaknak tu hi tlawmpal te a har pahmi cu kan ti kho hnga maw timi hi a tam tuk ti kan ti kho hnga maw timi khi a tam tuk i na innpa cu nangmah naa dawt bantuk in dawt lai ti te hna hi innpa mah dawt te dawt ding cu nupi le cu dawt deuh nan si ko cu fale cu dawt deuh an si chungkhar ka dawt deuh an si hoi mah cun zeidah ti ri hoi ti kha bantuk te hna a kan cawnpiak mi khi an vai san an rak sang tuk an rak sang tuk sihmanhsehlaw kha bantuk i kau ngai Pathian pennak i kalpi te hna kha kalpi khawhmi si ko cu kalpi khawhmi bak an si ko ka van kal deuh rih lai i Jesuh nih biaknak phunglam a hmuh ning biaknak phunglam timi cu religious tradition an ti biaknak phunglam a hmuhmi atu tipil innak te hna kan ngeihmi ti ma Bawipa zan riah kan hmanmi te hna pawl kha kha bantuk pawl tete kha van langhter ka duh i hika zawn ah hin biaknak phunglam a hmuh ning te zong hi van von fianter ka duh a biapi ngaingai Mark khika khin ka ṭial cang ko i vuikhat cu tipil petu Johan zultu hna le Farasi mi hna cu rawl an ul. Mi cheu kha Jesuh sinah khan an ra i zeicahdah na zultu hna hi rawl an ulh lo? Tipil petu Johan zultu hna le Farasi mi zultu hna nih cun an ulh ṭung an ti. Jesuh nih cun a leh hna i nupi ṭhit rawl danghnak ah an sawmmi hna cu rawl loin an um hnga maw tiah nan ruah? Um hlah. Nupi ṭhitu pa kha an sinah a um chung paoh cu rawl loin an um hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw a nupi ṭhitu nih a kaltak hna caan a phan te lai i cu caan a phanh tik ahcun rawl cu an ul ve te ko lai. Jesuh a um ti lo ahcun an ul ve te ko lai, atu cu keimah kum rih ca rawl hau rih lo ti kha a chim duhmi a si. Hika zawn te ah hin ziah rawl ulnak he pehtlai in an rak hal cu. Johan zultu pawl nih le rawl an ul, Farasi zultu pawl nih le rawl an ul, nang nang na zultu pawl ziah an ul lo ti Jesuh kha an rak hal. Hika a fiang bakmi cu an nih lio cu saza timi hi a biapi tuk. Mini van deal ta tu na ngut nang ko ngut ta tu si ko bak lo. Kha cakhat a zang. Okay. Kha kan thu cang lai. Siseh a caan um lo tuk i tlik thluahmah hau. I hika zawn ti ah hin zeidah rak um ti si ahcun rawl a zultu hna nih rawl an ulh lo tikah hin an saza pa nih a cawnpiak hna lo ti bak kha an rak timi si cang. Saza ti hi ṭuanvo ngeimi an si. Amah nih nangmah nih pei na cawnpiak hna lo ruang hitin an si ko cu ti bak kha rak si. Saza an saza na si ani na cawnpiak hna ding si ti bak kha annih nih an rak timi si. Kha tikah Jesuh nih a lehmi hna te hi hika zawn te ah hin religious tradition timi rawl ulhnak kong pehtlai zong in fiang tein van langhter a haumi a um. Zoh u law, Luka ka note te ah khan page 32 ah khan Luka chung in ka lakmi te kha ka tial lo sual le Luka timi te kha rak piak te u law mu. Khika ah khin Farasi mi hna le ngunkhuai khawltu hna bianabia in rawl ulhnak kong he pehtlai in biaknak nih religious tradition kan tuahmi in ti makhate kha a fiantermi um. Aka khin zeitin ah si ti si ahcun anmah kha kan ṭha tiah aa ruatmi midang vialte kha zei a rel lomi hna nih mi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Ka ṭha tiah aa ruatmi ti midang zei rel lo hmangmi pawl sin a chimmi bia si mu. Ka ṭha tiah aa ruat i midang zei rel lo hmangmi pawl sin a chimmi bia. Hika zeitin a ti mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat cu Farasi a simi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dil i hi bantukin thla a cam. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si kan lawmh fawn. Zarhkhat ah zarhkhat chungah vui hnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cu cheuhra cheukhat kaan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam i inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah a ti. Mah ka hin fiang tein a lang. Zeidah si ti si ahcun ngunkhuai khawltu pa le Farasi pa thla an cam ning le an sining bak fiang tein a lang ko hi. Farasi pa nih zeitin a ti? Zarhkhat ah vui hnih lengmang rawl ka ul a ti nih cu. A rawl ulhnak kha ṭha tein hika zawn kan hmuh khawhmi a si. Rawl a ulhnak ruangah khan a va poimi cu ngunkhuai khawltu pa kha dakaw hei nek cu mah kha a poimi si mu. Rawl hi ul u he tiah ul a ul kho lomi kan nek hlah u. A ul kho lomi kan nek hlah u. Kan paw a fak a ṭha ve lomi ca cun rawl kan ul cun tuan kan thi cu kho ve lo cu. Caan saupi nun kan duh ve. Salamei a ngah lo cu rawl biatak tein ul u. A ṭha tuk. Mi nek hlah u. Cheuhra cheukhat pek khawh chung in pe u. A pe kho lo pawl kha kan nek hlah u. Cheuhra cheukhat kong cu nek kan hmang lo. Rawl ulh te bantuk ni sawm lu ul tiah hika zawn tiah hin ti a duh lo taktak mi cu si ti si ahcun kan tuahmi te khin mah kan tuahmi te a sang deuh bantuk a kan hmuhtermi hi a duh bak lo Jesuh nih. Kan tuahmi te nih a sang deuh te i hmuh khi kan hmang tuk cu. Salomei ni 40 hna rawl ka ul tiah cun ka rawl ul tiah va ti ve usila tu hi va tuah ta ve usila rak tlung usila cu ti thawngṭha kan chimmi hi nan duh ngai ve lai cu ah tiah an ti. Mah kha a caan ahcun si cun kan mah maw kan popular deuh Jesuh dah ti hi zoh caan zoh pah ve hau cu. A caan ahcun dakaw am a Jesuh an chimmi nakin dakaw anmah khan an ual deuh na cu. Anmah aya tiah Farasi pa hi amah sunparnak dakaw a rawl ulhnak in khan amah kha a sang deuh aa hmuhter, a sang deuh bantuk aa chia, a thiang deuh bantuk in aa chiahmi te kha Jesuh nih a duh bak lo, a cohlang kho bak lo ma kha. Cucaah cun a biapi taktakmi cu zeidah si ti si ahcun rawl ulhnak kong he pehtlai zong in khan hika ah ṭha tuk in a hong fiang. Kha hong fiang bak khi. Zeidah si cang? Jesuh nih a rak duh nak sullam cu kha rawl va ulhnak khan dakaw a sang bantuk tein i hmuhnak kha duh a duh bak lo cu. A sang deuh bantukin i hmuhnak, a thiang deuh bantukin i hmuhnak kha ani nih kha kha a duh bak lomi a si. Cu si caah cun langhter ka duhmi cu Khrihfa zumtu kan sinak in kan tuahmi tete hi a sang deuh kan i hmuhnak ah cang hlah seh makha. Jesuh nih duh lo. Na pemh deuh zongah na pemhnak kha a pemh lomi a niam deuh hmuhnak ah a ṭha bak lo. Na pemhmi te kha nangmah ca a ṭha tuk i midang a pemh lomi hna a niam deuh hmuhnak ah si hrimhrim hlah seh. Mu kanmah nih kan tuahmi hika rawl ulnak zong kan ngei ko hnga. Mah rawl ulnak kan ngeihmi te kha a ṭha tuk, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a ul kho lomi hna le vei a ti kho deuh lomi hna kha a niam deuh i hmuhnak, santlai lo deuh hmuhnak timi kha bantuk ah a si lo ding hi a biapi taktakmi a sinak langhter ka duhmi a si. Kan tuahmi biaknak kan zumhnak he aa pehtlai in kan tuahmi tete hi a ṭha tuk, a ṭha tuk. Kanmah a sang deuh i hmuhnak, kanmah glorification, kanmah glory ca si hlah seh, kanmah sunparnak ca si hlah seh, kanmah minthannak ca si hlah seh, mah kha Jesuh nih a duh bak lomi a si. Duh bak lomi a si. Siseh, thleidanmi hna Jesuh nih a hmuh ning. Mah thleidanmi hna khi 12 bak ah ngol ding si ti. 12 bak a si caah khan a peng pas ko lo ma kha 12 bak si caah khan minute tlawmpal lawng ka nei cang. Mah te lawng khi ka chim lai i zanlei khan ka van kal ṭhan te lai. I Jesuh nih thleidanmi hna, a niam tiah ruahmi hna, pawn chuahmi hna, society hawi sinah a tlongleng lomi hna pawl a hmuh ning te kha tlawmpal te ka van chim lai i khika zawn ah khin thinghmui zawtnak in a zawmi ti. Jesuh sinah cun thinghmui pakhat a ra i a khuk aa bil i na duh ahcun na ka thianter khawh tiah bawmh hal a hal. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh. A hei banh i a hei tongh mu. Nangmah thianter kan kha ka duh, va thiang cang tiah a ti. Chikkhat ah thinghmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang. Khi tikah Jesuh cu aw hrang piin in aa thawh i ngai hmanh, hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding teumao in va kal law rak in zoh seh. Cun mi nih a thiang cang ti kha an hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti. Khika zawn tiah khin kan hmuhmi cu zeidah a si ti a hei banh i a tongh timi te khi Jesuh nih a banh i a tongh khi mu. Thinghmui zawtnak a zawmi hna hi a thiang lomi tiah ruahmi an si caah tongh ngah lo, an law bak nih duh lo, an ṭhawrah ṭhawrah bak nih a tongh bak ngah lomi si. Mah bak kha an biaknak nih a khammi bak kha kaw an lonh i a tongh bak ko cu Jesuh nih a lonh bak i a tongh ko. Mah i khika thinghmui hma zawtnak a zawmi pa zong khi a rak um ve mi cu tongh khawhnak hmun tiang a um ve mi kha ngah ve hoi lo cu. Mipi Jesuh an rak naih tuk ve hoi cu ma pa kha. Anih zong nih khan an biaknak nih an law bak nih a khammi kha a rak lonh ve. Jesuh zong nih an biaknak nih a khammi bak kha a lonh ve. Khat khat an pahnih in an lonh veve, an lonh veve. Cuticun Jesuh nih a tongh i damnak a peknak te kha kan hmuh khawhmi a si. Zeitiang dah an ti ti sian Barclay nih, William Barclay nih a ṭial ning in cun thinghmui hma, thinghmui zawtnak a zawmi hna khi thingtang ah khan ka han um, amah kha rak dil ti. Amah kha rak dil i nangmah nih ti na phiat a si ahcun mah kha na thiang lo ti, na thian lo caah thiannak na tuah hau ti khi tiang kan si. Sihmanhsehlaw nangmah kha na dil i thinghmui zawtnak a zawmi pa nih a phiat khan cun nangmah sual kha si ti lo te khan kha cu va thian a hau lo ti. Cu tiang cun thinghmui zawtnak a zawmi hna an rak hrial ko hna cu. An rak thleidan tuk hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun khika a tongh bak in a tongh. Langhter duhmi cu mi nih tongh duh lomi te zong kha anih cu a hei banh i timi khi zoh hmanh u. A hei banh cu. A hei banh cu. a niam ngai tiah ruahmi kha si lo mei Jesuh nih cun a rak hmuh ko hna kha a rak pom hlawm ko hna. Kannih cu si cu tlawmpal te vai catang sang deuh zong va si si ko hnga. Phaisa zong a rum deuhmi zong va si khuasak tintuk zong a tlamtling deuhmi va si ko hnga. Mah bantuk i hmuh lomi Khrihfabu chung zong ah ti hmuh lomi kha kaw kan rak hmuh khawh hrim hna lo cu. Kha hna pawl va hmuh kha Jesuh ca a rak biapi tuk, a rak biapi tuk. Si kan Khrihfabu siseh kan zatlang nun siseh a kal cuahmah mi ahcun si ti si ahcun min ngei deuhdeuh paoh kha leadership role kan la vai Khrihfa upa pakhat biakinn tete kal tawnnak ah hin Khrihfa upa pumh a ṭhawng lo takmi a dong he an rak um ve. Annih zeitin an rak thim hna ka thei lo. Pumhnak an rak chuak kho bak lo hna Khrihfa upa an an, an thim lengmang hna. Mah hi zong hi zoh ṭhan ngai a hau. Zoh ṭhan ngai. Pathian a duh lem ve lomi tu kha a thim i vai a zei te dik an zohmi cu um ko lai. Mah kha zong kha vai zoh ṭhan a hau, hlat ṭhan a hau, vai remh ṭhan a hau, sersiam ṭhan a hau timi hi mi hi langhter ka duhmi a si i ka van chim thluahmah te lai i tam deuh tein tu cu 12 bak si ca ngol rih ko ning law tampi lawmhnak ka ngei. Zanlei nan zapi te kan in sawm ṭhan hna.